Eh bien salut tout le monde, c'est Dark Giratina SH et on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Et nous sommes le 16 juillet 2017, il est actuellement 15h36 en France, mais il est 9h36 aux États-Unis. Et on se retrouve face à Ronflex Shiny qui est le spécial gimmick de cette semaine à 4 points. Et je viens de le trouver en actuellement une reset, bon, enfin 482. Mais j'ai commencé aujourd'hui, oui je me suis levé à 14h car je suis un flemmard, et j'ai fait une reset, il est tombé. Alors je suis sur Skype avec un mec de la Lutration SH qui s'appelle Hugo, un mec qui s'appelle Lewis et un mec qui s'appelle Mewlink, mais on les entend pas. Et vous voyez ce mec là avec, lui là, le Mewlink, ben, il est actuellement à je sais pas combien de resets, mais il a dépassé les 16 000, non? Voilà. Il est à 18 300 ronflex et il a toujours pas. Donc il est un peu dégoûté. Donc pray for Mewlink dans les commentaires s'il vous plaît. Et, et voilà. Donc on va commencer la vidéo. Oh merde, je l'ai tué. Non, j'ai on va utiliser. On va le capturer. Mais il a pas d'attaque pour se faire des dégâts. Il peut que se régénérer sa vie. Mewlink, Ronflex, il a pas d'attaque pour se faire de dégâts. Hein. On est bien d'accord. Genre. Ouais, voilà. Attention. Bon, ben capturé. De hyperbole. Et ben voilà les gars. Bah oui, il était mid-life, hein. Un peu plus dans le vert. Mais voilà, deux hypervols, il est rentré. Du coup les gars, on est à 50 points je crois, un truc dans le genre. Et c'est mon quatrième gimmick. Je sais pas, soit je... Ouais mais c'est pas grave, on s'en fout. Ouais parce que Mewlink c'était un Raichu, enfin c'était un Raichu bien sûr. C'était un Mewtwo et Mewtwo tu le chassais pas alors lui tu le chasses. Non, je vais l'appeler 2 parce que j'ai pas assez d'espace, on va mettre 2.0. Et voilà, Mewlink 2. On va sauvegarder directement. Et on va aller faire des rencontres et montrer la cartouche. Ah oui, bah oui. Je le fais au début. Allons voir ce petit ronflex. Bah non, j'ai 6 Pokémon, non. Je prends jamais de risque. C'est là qu'il est brave, tu sais. Ouais. Il est pas très discret, wesh. Du coup, bah, j'ai ma boîte pleine de Shiny 8192, sachant qu'il y a Étourvol et Pikachu sur le côté. Et attention, il est redites vos natures. Ben, ça commence par un A. Le premier qui le dit. Ouais, voilà. C'est pas grave. Go faire la rencontre. Oui, j'ai un Rayquaza qui a surf, et alors ça fait quoi? T'es jaloux? Parce que oui, j'ai plein de Pokémon. Il y a certains Pokémon que j'ai gardés que mon frère avait cheaté sur son ancien Airgold. Attention!
Mewling 2, régénère-toi s'il te plaît. Mais Mewling, que t'as peur d'un tentacule. Je sais pas, attends, je vais faire une deuxième rencontre. Salut Erwan, comment tu vas? Écoute. Alors il avait barrage, roulade, machouille et giga impact. C'est un Mewling 2. Parce que j'ai déjà un Pokémon qui s'appelle Mewling. Bon, Mewling, wesh, t'as peur d'un tentacule niveau 35 et des niveaux 50, c'est pas sérieux ça. Non, vite, faut... Cool. Attends, je sauvegarde. Et je montre la preuve AR, parce que j'ai une AR forcément logique. Hein. La preuve, je viens de faire deux rencontres et les deux tentacules étaient shiny, hein, vous l'avez bien vu. Bah oui, sinon ça ferait trop de points, c'est un peu triché. Bah il a un peu, je pense, beaucoup. Voilà, vous pouvez voir que ceci est une version Airgold tout à fait Airgoldienne. Voilà. Oups, oh merde. Bon, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Portez-vous bien et n'oubliez pas que Mewling a le seum. Allez